Yes, morning. Good morning kwa inu nonse. Yes, wafika tu Sapota nkulu ndi program yake imene ya Sapota. Lero tili munotu mulimbi. Kufuna zokumva anthu kodi akuti chani zokuzana masewera athu ampira nditi. Kodi nanga masapota amaganiza bwanji. Masapota amati chani tu za mpira wathu tu umene. Ndiye mwina kapena tingoyambira so ndi mkulu amene. Mkulu wange inu masapota timene. Wanderers. Wanderers. Masapota ja? Wanderers. Wanderers. Kodi Wanderers imachokera pa chatindi zigawo kumpoto pakati imachokera chigawo chiti cha Malawi. Imachoka kumpoto. Kumpoto deti. Chabwino. Kodi akula ngati wanga kaini nkulu yetu. Kodi kujuluka zochita. Imachokera kuti auzen bwino so anthu amene akona abantu. Wanderers imachokera boma lanji. Atikoza kuisintha sudi. Tikoza kuisintha imachokera pakati. Yetu. Nkulu tu amene kunena tu Wanderers imachokera nkulaga. Nkulaga bwanji tichezeka ndiyawo. Mungu zabizika so kwambiri. Ndi Wanderers imene imachokera kumpoto imene mwanenera mweti imachokera kumpoto boma lanji. Branta yadu. Itu kumva tu kwa nkulu amene ati Wanderers imachokera kumpoto tu kwa Malawi nditu kukalonga huko komanso mwanaze imachokera so mwati pakati sote. Kodi kwini imachokera chigawo chiti. Ndeli ngane pakati mpa ndizosiyana kamina koma. Itu anyamata tu amuno mulimbi kukhala mulimbi ati ayena kulimba mtima nditu. Nkulu wanga inu masapota timyanji. Masapota Brace. Masapota Brace. Chani? Brace. Zina losera timu ndicha? Brace. Nyasa Big Brace. Nyasa Big Brace. Nyasa Big Brace. Yeah. Akochi ya Nyasa Big Brace ndani. Nkulanga manje mukaja ijande mubere sutikali limodzi pano kweli tapita mukajireka pambali pote. Mwapa. Mwati chani? Akochi Nyasa Big Brace nda? Mponda. Yeah. Kochi wankulu ndi ndani? Area Kananchi. Kodi Area Kananchi chaka chatha chija anatengesa chani ku Nyasa Big Brace? Anatengesa Chiko chanji? League zinake chani? Super League. Zinake chani Super League? TNM Super League. Itu nkulu amene kunena poti Area Kananchi amakocha tu timu ya Nyasa Big Brace. Zonsezo kupezeka tu pano pa nkulanga akuti ena amati nchana Munubanji kulanga. Kulanga. Inu masapota timyanji. Itu nyamata wazito ndito akoneka ngati kuti akutawa. Kulanga. Mukoneka kuti mwavala bwino tu pamene papa. Inu masapota timyanji. Ina ndama ite before Wanderers. Ina ndama ite Wanderers. Might before Wanderers panopa. Might Wanderers. Inasenda zina. Kwembira litiro. Page masposa before di ujenao itakoteketao pa December yomwe. Ndiye yasinta zina. Basi nasinda basi Might Wanderers basi. Kwembira litiro. Panopa Might Wanderers. Ndipo jeti ndi Might Tigers. Ndiye ni Might Wanderers. Ndiye mungona kuti season ini ichita banchi. Wanderers iruzeta bwino. Muno madraw awiriwa. Tika sabu ndebe ndito. Akuti yatengaso ma player angapo choka ku Silver. Ati yatenga ndani nani? Michael Tete. Ndi wina winda? Sheriff Yunus. Ndani? Sheriff Yunus. Sapota Wanderers wina ndana. Sapota Wanderers. Nkulanga masapota timu. Big Brace. Ipanga banchi season ino. Chita bwino. Penda sikugwa. Penda sikugwa. Koma ndikutani kukomoka. Chiyambi cha ulendo. Chiyambi cha ulendo. Kupezeka tu kuchandi tu kukalonga uko. Auti liwiro la munchenga ndikutani? Kuyambira limozi. Ndi tayambira limozi ya Big Brace. Atayambira limozi sinanga atatengako so 3 points ina kumene ko. Koma tinene kuti tikatenga 3 points kamene matiti tikatenga 6. Timayembekeza kukatenga 6 points. Koma poti mpira ndozungulira wina aliyese. Kodi nkulanga mukana kuti mpira ozungulira anzano amenya wafokona? Nchifukwa chake ndena kuti mpira ndozungulira sitimaziwa kuti anzathu akautembenuza bwanji. Koma mukana kuti mpira ozungulira mmathandiza chani? Siku lina utakuchita bwino siku lina. Siku lina kuzoka wafokona wa rectangle. Kodi rectangle ili ndi makona ngati? Rectangle? Makona 4. Makona 4. Triangle? Triangle 3. Circle? Ilibe kona. Ili ndi maside ngati? Ndi round ilibe side. Itu kucheza pa program ine ya Sapota kuti ndi round. Nkulanga circle ili ndi maside ngati? Ilibe sound inelese. Ilibe chani? Ilibe sound inelese. Ilibe chani? Nkulanga tabera papa. Tabera. Madiseko ilibe sound ja? Sound ilibe round inelese. Ilibe chani? Ndi round yoka. Koma ilibe chani?
Kulanga ilibe chani ilibe kona ene lyosi kulanga manji ticheze ndiawo kai ine ndanotice kwa ine makona ngati ayi bali ndanoti ndija funso nelo tija ndaiwala akuti nafunsa kuti ndaiwala pompa kulanga nafunsa poti inu mapaka chani muli ine magwira magani mbagwira magani oho pa chizungu matija chizungu in English sinematako yankho oho yeah. ine ndati mayankula chizungu nankufunsa kuti pa chizungu ndi chani chabwino mmasapota timu yachi big police kodi big police akuti inakasewera kumpoto inakasewera boma lanji kumpoto boma la mpoto kodi sono boma la mpoto ili pacha sanga ngati kuno kweti chinayandikirana ndi zomba boma la mpoto nayandikirana ndi chani ati nkulanga ndi kunoko tili zomba inayandikana ndi Blantyre Blantyre inayandikana ndi Chirazulu sono ili boma la mpoto linayandikana ndi boma lanji Lilongwe okay ndakutchulani mayeti machano siyana boma la mpoto kumene nakasewera bulesi ndi chani imasani bulesi ndi chani mongona kuti makasewera bulesi koma wina kusimunani inasewera ndikalonga ndikalonga ndi imakasewera mboma la chani la mpoto so boma la mpoto nayandikana ndi chani ndililongwe zuzu ndi chani ndililongwe iyayi kumva tu masapota tu muno mulimbi ndithu ati boma la mpoto linayandikana ndililongwe komanso mwati chani Nzuzu. Chabwino. Iyayi tu kucheza tu pano pa program imene ya Sapota. Taoneso mkulu amene wazito mkulu wanga. Muli banje? Tibu chimamuna tu cheni. Nzibambo. Chibounce cheni. Ponda mwala kunyenye. Ndeti manena kuti ati seko ili ndi masaidi angati? Ilibe side. Chifukwa chani? Ndio zungulira. Ine ndinoti ndiye fokona? Mwala seko. Ndi chizungu pachiwa ndi chozungulira chinthucho. Ndiye ili ndi chani? Ilibe kona yankhayo zungulira. Nkulanga ndanapo zakona? ayi ndafuza ticha? mafuso kuti seko ili makona angati ndafuza tichani? seko ili makona angati ineyo ndafuza panopo kuti chani? seko ili makona angati iya yitu mene zimakhalira pompano munthu kuyankhula kulanga seko ili ndi masaidi angati? Seko mwati seko seko libe kona fa seko ndio zungulira Nkulanga network ndi mozi Nkulanga ndanenapo zakona ine aismani zakona ndafusa kuti cha seko ili ni masaidi angati ili ni majandi masaidi angati ndenda chulapo zakona ina ngenu ndipasa zakona chifukwa ana zakona ndawa minuso maneno zakona ile yakha seko libe china Yesu mateko kuzungulira ati seko libe chani ilibe chili yose awakuti ilibe chili yose ngandaluza munduza seko libe cha ilibe kona ilibe sokhonde mateko kuzungulira ilibe konde kodi mukhanga timmayimba tu ile ndio imba ina Jack Sparrow ndinu nani Jack Sparrow akula tafumu kani pamona imarebo Nuza kugwira isabire ziko la kula bopo muzingo imba nyimbo yake ni bachani imba kala nyimbo imafunika music nyimbo imafunika chani tamanika nyimbo imafunika chani music tena kake kodi nyimbo ni music zimasiana banje nyimbo ni music zimasiana fwa jani nyimbo mtu maimba fwa ja music yo ndio na usingo ruba de beat yake ndito manyo msalwelele nkulanga tapo so kali mina ndukanga tindasokonekena ndine tamanika nkulanga nyimbo ndi music zimasiana banje kusiana kwake kusiana kwake ni makuona leo kujana nirudi kwa nyimbo pale karibu mkeneke kama bwela tu usisata nyimbo ndio sema mako ruba ikaka music ndio mako yenu mikiza music yo iya yitu muno mulimbi pa program imene ya Sapota kuti nyimbo ni music ndi zinthu ziwiri zosiyana ndio mati banje pa zosiyana banje mane ushanisa kwanga nimeona ngati ulime make kakabwela ka instrumento kaja umasata music ya nyimbo hiyo umaisata ndio maipanga ndio mundu sokoneza tu ndio imba ni nyimbo yanu imene muimba basi no rhythm freestyle alipa mina anga dipase jani apake jani freestyle mati freestyle mati banji freestyle mati banji amwe kulanga akuti mupange nyimbo zitatu simateno mati freestyle mati banji freestyle mati chani
Freestyle. Chani? Freestyle. Freestyle. Mwati bwanji? Freestyle. Mwati bwanji? Nyimbo zitatu. Kapera freestyle olebo. Chabino flow wani kulanga? Chimwena kuno. Kulanga munga flow wani? Ine nika flow wewe. Ko flow wandi ineyo. Choka ine mundi ineyo. Ine ndi jada, ndi maimba nyimbo. Ine ndi jada, ndi mwaso jada. Ndi mabanda. Iya yitu kucheza tu ndi anyamata tu muna mulimbi nditu. Kulanga? Basi kulanga. Kulanga ino masabara. Kulanga ino masabara timu. Simulenga mbali za mpira. Sir? Simulenga mbali za mpira. Simutenga ja? Mbali. Matenga mbali za chani? Ngati ma videos. Matenga za ma videos. Kuonera yeah. Chabwino. Ndeti ngoyerekeza pali ma video 31. Mwampeseza pali ma video angati? 31. Ma video angati? 31. Tichosepo ma video 13 akala pangati. 13. Kulanga. 20. Akuti banji? 20. Asala ndi chani? 20. Mati banji? 20. Iya yitu muna mulimbi nditu kodere. Pa 31 ndichosepo 13 ansala 20 nditu. Bwanji tiende. Kulanga ino masabata ndi myanji? Press. Press. Ucha? Nyasa big press. Nyasa big press. Akoja Nyasa big press ndani. Nyasulu. Ndani? Vincent Nyasulu. Anamba kocha ya Nyasa big press lili Vincent Nyasulu. Anamba kocha litiro. Kulanga tabera pafono. Ino masabata timenji. Ine masapota Wanderers. Wanderers ikuchita banji. Wanderers kumenya pang'ono komabe bule sibe imene be kusogolabe. Koma ife game imene masapota kwa Wanderers. Masapota game yaje? Wanderers. Kulanga tiri remote. Masapota game yaje? Wanderers. Masapota jani? Wanderers. Masapota game yaje? Ya Wanderers. Game ya Wanderers. Mukutana za jai mkanoti masapota game ya Wanderers. Wanderers tusandauza ma points imene akuyendera ma points pano. Akuyenda banji ma points. Iya yitu nkulu tu amene kuoneka kuti network ya Tawapo ndi akuti amasapota game ya Wanderers. Kodi game ya Wanderers nditiyo. Nkulanga ino masapota timu. Wanderers. Yes. Ikuchita banji. Ikuchita bwino. Imuvutika machoncho. Yavutikira sopati. Ndikuvuye fa sinanga bullet sinafa game imodzi. Awatsa madraw kwambiri. Yawe yawiri. Yefu. Ndiye kuvutika. Ikuvutika. Kodi akocha wa Wanderers ndani? Akocha wa Wanderers. Kodi nanga ino tiawa? Iya itu nkulu tu amene kuzadodo. Nkulu anga muli bwino? Ndi bwino gayi. Achieve. Asogolera. Kodi ni maule? Imene ndiye bulesi. Ndiye zaenda bwanji kwanga tuli malaya tazavalira nkati. Natembenuza kuti ni ntchito yathu yade kunjavu. Mapaka ntchito. Tikamapita tizavalenso bwino. Ababa ali worksuit padale pano. Ndere tikatembenuzano tizakhala kuti sanade china chilichonse. Okay. Sono ababa ali chani? Atukubira ngati worksuit. Ngati cha? Worksuit. Okay. Akuti akubira ngati cha? Worksuit. Cha? Worksuit ndi chani? Ndi chovala nthawi ntchito. Chovala chante. Ndi bulesi ikupanga bwanji? Bulesi tinamba movutika koma tuzwazo kuti kusogola kuti kita bwino ifode mpira una iwo alikakale fwa jazi na ndizina zimene zimachitika mdziko muno. Chabwino. Ndiye mukuona kuti kusogolo kunoko ichita bwanji. Kodi kulanga wamadzi mungatimirepo mbali yapo? Mwamba kalekale palibe akufuna madzi. Mungatimire mbali yapo? Tingafa ni kulanga mungabene mbali yapo? Zikombo kwambi. Taima ndi chapo po madzi. Yes. Ndiye mwati bwanji kulanga? Wezaniso ni fuso ndune mukono ti ichita banji tingoteno kapena fe ndikutsimiza kulanga chabani kai kulanga ndikugula mano kulanga ndi mwati banji kulanga ine nimaona ngati tu masapota timu ina chetu kodi kuinga zikwenda bwanji iya itu nkulu tu amene itu kulimba tima kuti yayi agulu amano sapota kodi eti mayanga ati agulu amano sapota muli bwanji mayanga kodi olomwana amene simngai mayanga ndi bloga ino ineso ndili bwino ndatokoza chifukwa cha kuima kwanu ino kuli matimu tu ku Malawi kudoko masapota timu yanji sini masapota za mpira koma masapota za chani
basi mbele kuendera zikoli basi. A president adziko lino ndani? Asachakwera. Achakwera. Achiwiri wa? Saulo Sichilima. Asanabwera president amene kunali andani ma president ngalichule ma president 4 amene anali mbuyo. Ndingauchulireni. Kunali Kamuzi. Kunali Bakili Mulozi. Kunali Bingu Mthalika. Ndiye kunali Peter Mthalika. Inaso tutayi kwa pakati. Ajose Banda. Amayi tu pena pajetu mayiwala. Mazayiwala naso Nzona. Chabwino. Iya yitu mayi amene kuti amazisada bwino za dziko labwino. Mbamwaga muli banji? Banji mutu kupeta kabe? Kulanga muli banji? Masabota timeshi. Ndo Wanderers. Waja? Wanderers. Mati masabota ya? Wanderers. Ikupanga banji Wanderers ndoti akufunika kuti ichilimike kuti season ino itenge wiki amene napromosa chikhoyo wiki season yatha. Ndiye kuyeneka kuti ichilimike koma eni maplayer abwino ali kuti ali mpombe. Ingoyenesa kuti kochi asinthe mwina ni mwina kuti izitha kulumikizana bwino. Chabwino. Kwa ni maplayer amphamvu kwambiri koma upangiri wakochi umene umapangisa kuti isamalukane bwino. Chabwino. Ndiye ingoyedimikisa kuti kochi athe kuona kuti timu iyi athe kuikonza suka imene angayipangire koma mene akuisa njira ya akuyika mjira kuti singapeza chipambano. Ndiye ayilongosole bwino kuti izitha kupeza chipambano chifukwa ine maplayer okwanira bwino kuti onse zida zonse zamphamvu ndithu kuti ziyenera kuti iyeyo avale simbe chaka chino kuti timu ino ichilimike chaka chino. Ndathokoza mkulanga. Ziko dzina lijenda? Po. Yeah. Iya yitu po kufotokoza potu za Wanderers kuti ichilimike bwino akochi amange tu maspanal kuti Wanderers ipange tu bwino ndithu. Iya mchana masapota timeji. So similar live? Ndio support Wanderers. Yeah. Akocha Wanderers ndani? Akocha Wanderers. Sindikwazi. Simasada bwino mango support. Simazisada mango support. Kodi kuzisada ndikusupport zimasiyana bwanji? Kuzisada ndikusupport. Supporter. Iya yitu munotu mulimbi nditu chanaso kukanika tu kuti atenti endende so tipe kuti anthu ena akuti banje. Mkulanga kuona tukuendesa machini tu pamene patu. Wakulu. So mapepala mukusoka mapepala? Tukusoka mapepala. Zikuenda banje? Zikuenda popo. Mapepala ndochita chani? Zoyanikira chimanga. Zoyanikira chimanga zimenezi? Ndeti ngoyerekeza zoyanikira chimanga zilipo 41. Ife tachosapo 14, zisalapo zingati? 41 kuchosa ya? 14. 41 kuchosa. Mukuganizira choncho masapota timu yanji? Bulesi. Yeah. Ikuchita bwanji Bulesi? Balopo siku wangapo kwe. Shuwadi. Kodi yasewera magemu angati Bulesi? Awili ya. Atatu ya. Atatu. Anakasiwerera kuti? Ndaiwalira. Boma lanje imene ndaiwalira. Kuchitipa kuku. Mada anakasewera kuchitipa madiwa? Anakasewera kuti? Ndaiwalira sokoma. Iya yitu amuna tu amene wakuti ya Bulesi nakasewera ndi magemu awo tu weekend imene nakasewera kuchitipa titu. Yatenga kuma points angati? 3 points. 3 points. Yeah. Anatenga ndi timu yanji imene? Kodi tikwekula kale ndi awa? Inu nanga ndi awa? Yatengako ba 3 points. 3 points. Siti kuziwa kuti anakasewera ndi chande fukana nthawi imeneyo nachokapo ndithu. Nachokapo ndezi ndikuziwa bwino kuti zinakhala motani. Iya inkulu tu amene anachoka dziko lino anatuluka ndithu akuti Kuzambia. Kundilande Kuzambia. Iya Zambia wene. Chabwino. Iya itu nkulu amene anati tu ayi kundila. Mayanga. Kodi Mayanga mapezeka pamene pa ndiko Yocheza. Muli bwanji Mayanga? Zikuenda bwanji pamene pa? Zikuenda pang'ono. Chabwino. Ino masapota timu yachi? Yani masapota Bulesi ikupanga bwanji Bulesi? Chaka chino kuma season iyi sinambe bwino kweni. Akuti yakabwerako ndi 3 points. Ndizoona. Boma lanje? La Kalonga. Imbakasewera ndi chani? Timu imene makasewera nayoyo ngonthawa pang'ono dzina lake. Yangokutawani? Inakasewera magemu angati? Yakasewera magemu awiri. Boma lanje? Kalonga. La Kalonga. Timu imene amasewera nayo ndi chani? Messi tukidziwa bwino. Simukidziwa bwino. Mwayiwala koma iniyo mapakaso zimene zizi. Kodi amene wena ni maskafu? Eno makala za matimu? Ena ni makala za matimu koma ena wankhala makala za. Ndi iyi ambiri amayilephera. Iyi ndi chani?
Ndiye timu yanji mene? Kuma hiyo. Mayanga iyi ndiye timu yanji. Simusoka. Imene ilibe timu. Ilibe timu. Ndiye ikutani ikwimira chani? Basi kungo soka kuti ena amakonda mamachidwe amene wao. Oho. Ndiye iyi yali apa ya utatu ziyani? Tangoika munga lebo basi. Ngati lebo? Ndiye mayikapo chilembo chanji? Oh. Pachichewa timati A. Pachichewa A. Uyo ndi chani? Emu. Chabwino. Iye aitu kucheza ndi mayi amene akuti ayi bulesi sina ayambe tu bwino. Mulimbi tu muno tu kucheza tu ndi anthu. Enanso taonanso akusoka mapepala kono ti ayi sakuzidziwa tiyendeyendenso. Tionenso anthu ena akuti bwanji muno mulimbi ndithu malingana zokhuzana mpira wathu tu umenewo. Tapezanso tu iye achikulu amenewo amene iye ali pano kumenya geni yawo mkulu wanga dzuwa tundela kulatu. Kwambiri. So pano ponte inuyo munganoti kumalawi kuno koma Sapota masapota timu yanji. Ndi wa BP. Wachani? Nyasa Big Bullets. Timu yonse tayenene bwino tukulangata. Mungamanenera manena maotsika chonchi? Nyasa Big Bullets. Nyasa Big Bullets. Imachokera boma lanji. Blanta. Chigawo chakumwera. Tatu fotokozereni yayamba bwanji season yayamba bwino ngakhalebe pali mavuto ena ndi ena. Komabe yayamba bwino nanga simpira. Unaima chaka chonsechi. Yanye mata kungoyamba kumene. Chabwino. Ndiye pano pakoneka tu maskumba tu pamene patete. Ezimene mbati machani? Awa ndi leather jacket ndi mashati. Oho. Chabwino. So leather jacket tikwereza pali leather 41 tichosepo 14 asala pangati. 41 kuchotsa 14. Ine ndikulepo mulindi leather 41 ine ndikulepo 14. Musala ndangati? Titsala ndi 35. Change si ngoneka kuti vuto la change mulibe tu ine. Change mango pereka bwino bwino. Mapereka. Macha kulemba pansi. Kungoganiza ndimene mwaganizira pa 41 chosapo 14 yasala ndi banji mwati 30 chani 25 yachoka pa 35 yafika pa 25 mkulwanga geni sitipitisa ndi momwemo iye ayitu kucheza tu muno mulimbi tu ndi anthu amenenso iye amasata tu za mpira kodi kumpirako amatha kulowesa kudziwa kuti maplayer alo angati mu ground malo maplayer angati malo anthu 22 so pa 22 paja 7 akachokapo amasala pangati 22 kuchosa 7 matsala 15 22 kuchosapo 7 amakhala 15 kunena kwa mkulu amene koma pa 41 kuchosapo 14 asala ndi 35 kapena 25 kunena kwa mkulu amene mkulu wanga bwanji muli dodoli kumeneko muli bwanji mkulu wanga chunguta ndi chani dzuwa mkulu wanga muli bwanji kumeneko muli bwanji tili bwino inu masapota timu yanji ine sitisapota timu iliyonse masapota chani ine ndi masapota zopemphera tango ndi chulanko niyo mavesi limodzi ku masalimo chulani vesi limodzi la m'baibulo iye itu akunena kuti omukana pano nayenso tu azamukana mkulu ameneyo kuti iyeyo amapemphera kwambiri tichuleni vesi limodzi kusalimo wagwanalo tichuleni vesi limodzi m'baibulo wagwanalonso inu mungachulepo vesi nalilonse musalimo la m'baibulo masalimo 23 salimo cha masalimo 23 ikuti chani mbusa ndiye msipu watu mwati bwanji mbusa ndiye msipu watu mbusa ndiye siku langa tsegulani masalimo 33 23 vesi chani mene kuyambira 1 kutsika musi ili ndi mavesi 5 ndiye vesi yoyamba ikunena uchani koyambirira kundenda kuiwala koma iyi ndi vesi chani imene mwayikumbukireni pakati pa 2 ndi 3 pakati pa 2 ndi 3 pakati pa 2 ndi 3 pali chani pali 1 iye ayitu kucheza tu ndi bambwanga tu amene kucheza nawo pa program imene ya Sapota tisaiwale kuti Jomo anakanika tu kunena kuti characteristics
inde tunena jomo mkulu wake mwini wa ntopo anakanika unena characteristics anakanika so kunena kuti photosynthesis munazimva zimene ya ndimazimvera munazimva kuti jomo anakanika aya papo ndesinamvere simnamvere okay chabwino anakanika unena mauti characteristics jomo mwanzi wa jomo ya inu mungamunenera mumpulumuse characteristics mali bwanji characteristics eti munganenera kula kuduya characteristics kulanga kumene iya ili jomo eti mena kumunganenera characteristics photosynthesis mali bwanji babwanga pabwera anthu apa tete lero ndaupasani ulemu kubwera panopo ndithu kukuthandizani kuti mugulise malonda anuwo ndetanena nanunso mwandilandira takulandira ndi manja ndengati mwandilandira ndifuna ndichoke ndizipita tisiyanepo kuti photosynthesis mali bwanji photosynthesis mali bwanji photosynthesis iya itu mkulu tu amene itu kucheza naye pa program imene ya Sapota tithokoze kwambiri kuti mkulu amene anatilola kuti ticheze na chifukwa nayenso amaitsatira kwambiri program imene ya Sapota ndiye mmene mwamveramo kuti chachikulu nchokoti pa 41 kuchosapo 14 asala ndi 35 kapena 20 chani 25 iya ite tiendende tichezeso ndi anthu ena muno mulimbi tiyamve kuti kodi iwo akuti bwanji mwinaso ti mwina mayi ali pamenepa eti mayi wanga mai so tu kungothawa tu eti mai timaneo ti photosynthesis mungabwereze mama amene photosynthesis nanga jomo amakanika bwanji jomo ujameo ujayo ndi dolo amatha ngati amakanika uneotia kunena photosynthesis okay pa 41 ndichosepo 14 sabato 41 ndichosepo sabato 14 zisalapo zingati pa 41 uchosaje geni indiano geni indiano yani nde mundi sabato ababa wina wangoneti mundi sabato 41 in fact kulepo 14 zisalapo zingati 41 yaradia nikaye tu wa business amakanika creator inisimuziwa kulwanga mpaka creator muni banji kulwanga libino kaini mwalo kwa creator nanga sio business mwalo kwa creator ino business na opasa ni muni banji kulwanga libino kaini mwalo kwa creator nanga si business mwalo kwa creator so ngati kwa creator sakende business ndi besa chabino nde iyo yakulwa tingochosa pa 31 ndichosepo 13 pa 31 ndichosa 13 yes very good calculator dikanitae in the business it mwina mwatena so mano calculator why in the business manje calculator amen pa 31 ndichosepo 13 pa 31 ndichosepo 15 31 ndichosepo 15 yes 31, 32, 33. Imene maka 27. 20 jani? 28. Pa 31 ndichosepo jani 13 asala bwanji 20 jani? 28. Iya itu munotu mulimbi nditu anyamatawa tisamangu auna kuti sangate ubanga chilichonse popanda calculator uyu wangotuza asala yake ndendende pa 31 uchosapo 13 asala 31 winason kumabwera kuseri kwa kamera kufulo diai na yeso tu aonekere tu bwinobwino iya itu tipitire kucheza muno mulimbi ndiemve anthu kodi akuti bwanji tu za munotu mulimbi nditu mkulwanga mulibaji bigi mugulisa majani majumbo tingoyerekeza majumbo 31 tichosepo 13 asala bangati 31 tichosepo 13 asala 14 pa 31 chosapo 13 asala 14 kucheza tu muno mulimbi anyamata alimbi kodi chifukwa chani sakutukuka mulimbi nkhani zake tu ndizimene zichenji masamu masamu avuta kodi inu mmayimba naimbapo kalekale mukatimbire nyimbo imodzi mukatimbire nyimbo imodzi imene mukaimba komani zakalezi maimbira zida za ujeni za zikopa zomwezi watu kucholo komweko kaimbani koma muna usenga kwalise chabwino iya itu muno mulimbi akuti iya iso sanga kaonise tu kuimba tu china chilichonse kucheza tu muno mulimbi ndi anthu ambirimbiri koma chenji chikuoneka kuti iya ichavuta tu muno mulimbi ndithu mayi wanga mugulisa tsitsi zoni kumayanga
gani ya bwino timanka mayanga kodi zikandipa ni mayanga zirwaji mane zirwaji mayanga vile kodi mayanga ino masabura timenji masabura timenji kuno kumalanga masabura yanji timu yanji Sibasabula. Yeah, my kanga ni mundejo ndeti ndingopereka de. Yeah, maiso amene utusako sasa pota timu ina iliyose. Kucheza tu muno Olimbi ndi anthu kungofuna kumva kuti kodi masapota akuti bwanji. Kukhala mulimbi ndi kulimba mtima. Mayanga muli bwanji. Muli bwanji mayanga. Tili bwino tu. Kukupeza ni pa program imene ya supporter. Inu masapota timu yanji. Sima supporter timu iliyo. Koma mapaka jana. Mabira chiko. Makira kuti. Makira kuti. Kuntundako. Okay, tingwerekeza kunchiro muliko anthu angati kunchiro kwano? Ndiko anthu awiri basi. Chabu kula mapanga chani kunchiro kwano? Magera chiro ina iliyose. Ndi company yanji? Si company ya nyumba. Ya nyumba? Oho. Tingwerekeza kuti pamene popo pali mazi 31. Pa 31 tichosepo mazi 13 asala banga. Asala 18. 18. 19. Yeah, you do my to amene 8 asala banga. Nenu fika kumene fuso sina. Pa 41 tichosepo 14. Pa 41 18. Pa 31 tichosepo 13. Pa 31 tichosepo 18. 13. Hayi numsani balalise. Yeah, you do my amene wakuti andisabalalise kodi akubalalika ndani ndiwo kapena ine. Bambwanga maswera. Ngabwereze maudi photosynthesis. Ya ndikumva kuno bwino. Yeah. Tabwerezana. Isala 18. Bas. Mulembe odi photosynthesis. Pa ferecha. Network tilimozi. Tabwerezana maudi photosynthesis. 46. Mwali banje? Photosynthesis. Taima ndikai mayanga. Mwali banje? Photo jani? Photosynthesis. Photosynthesis. Mwali banje mayanga? Photosynthesis. Kodi manga tapita kumatenda? Muzachiwaso ka syphilis chocho. Photosynthesis. Mpeze photo ja? Photosynthesis. Photosynthesis. Kodi manga tabana? Inu mwali banje? Photo ja? Photosynthesis. Inu mwali banje? Photosynthesis. Mabanga za utela. Ai. Sinmaba. Ndio photo jani? Photosynthesis. Kumeneko? 46. Iya itu limbi tu imene tu tili mutauni mwani mulimbi kukalonga muli bwanji kumeneko akuti kuno sunga chule maodi kalonga chifoto kangoteno uyambana ndi abulesi nditu ati kalonga 110 ukateno uyambana ndi abulesi kulanga sendeza pang'ono chifoto choti kubera eti bambanga inu masapota timenji ile bless bless machokera boma lanji kwa boma lake nangoliwa kwa ntiata tiyankhula ndiyawe imachokera ndi boma lanji boma nangoliwa komano ndi sapota wako bulesi imachokera chigawo chanji Malawi paja ndi pakati ndi kumpoto imachokera chigawo chanji maka chigawo cha kumpoto kumwera kumose zigawo zonse zitatu imachokera chigawo chimodzi imachokera chigawo chanji chakumpoto yes kunenesa kuti bulesi imachokera tu kuchigawo chakumpoto akalonga chonde musaza chinyeso bulesi kuti zimene zizamba kusokoneza atu anthu akona ngati mpira manager inawina ndi bulesi yakukalonga tungomva anthu kalonga inu mukuti nyani characteristics limene jala photosynthesis litaini nena ni characteristics characteristics kumeneko Characteristics. Masabula tumia kimanga. Bulesi. Akocha bulesi ndani. Ndamuiwala. Akuti ndamuiwala. Kodi ndamuiwala ndi first name second name? Ai. Mwadia? Pasowa patipo. Akuti ya Pasowa kochi wa Nyasa Big Bullets. Program yake tu ndimene ya supporter. Kucheza supporter kodi ya lero mwina ndilowe mulimbi ndichezepo ndi anthu amuno mulimbi. Badali pano bwanji tioneso utenga ochokera kwanza atu Patch Academy.
Seated in here, they are taken to this girls' secondary school that will give them the best in secondary education. Such is the environment that fosters and induces adequate learning experience with much emphasis on science subjects. For those that are not day scholar students, this is the place for their delicious meals. Later, comfort place for a sleep after classes. Pachi Academy has also a primary school for both boys and girls. With the pandemic of coronavirus, Pachi Academy is now offering online lessons at affordable prices. New registration is only at 5,000 kwacha. Contact 0999 023 330 0884 949 059. Website www.pachiacademymw.com. Pachi Academy. Success belongs to those who believe. Nazo nkumanira kuti inu pang'ono muzafanaso ndachicho. Ndizona auti inu mafana ndachicho. Anthu amafanana sakufanana right? Anthu amafanana pang'ono. Anthu akufanana akufanana. Adiwo ndi ati? Inuyo ndiawo. Ndetanena kuti Mibawa television creativity that does us. Mibawa television creativity that does us. Akuti banje? Mibawa television creativity that does us. Mibawa television. Hiya yitu kanga tiru ya jama tu muno mulimu. Mayanga. Mibawa television creativity that does us. Mungabere sema wamene? Mibawa television creativity that does us. Machokera kuti banga? Kwa Chemusa. Masapota timu yanji? Bulesi. Akocha Bulesi ndani? Nalipera. Hiya yitu muno tu mulimbi tukucheza tu ndi anthu. Nkulanga. Mwaweruka kale? Munalipa night kapena munalipa day? Mavenda adi. Inu ndi mavenda. Uniform ya mavenda amene. Solo Nkulanga. Ntoni mwanyamula chani? Zimenezi izi. Neti ngoyerekeza muli ndi maspuni 31. Tichose maspuni 13 akhala pankati. Maspuni 31. Tijosepo. Nkulanga tamba kale kukuonana ziko mkwambiri. Tijosepo 13. Sasa 19. Pa 31 Ndijosepo 13. Pa 31 Ndijosepo 13 asa 23. Mayanga pa 31 Ndijosepo 13 asa ndijani? Asa 18. Mavenda omwewo. Iya yitu munotu mulimbi mavenda nditu kutipasa masala mosiyana. Iya ena nkubafusa kodi tikutukuka. Iya noka mulindi ansala kuona kuti awa kuchula ansala yawo awanso tu akuchula ansala yawo zonse zikuchitika tupasa program imene ya Sapota ndipo tikucheza muno mulimbi nditu mwina titacheza so ndi chemwali tu ali kumeneko chemwalanga chemwali kumeneko chemwalanga iyayi bwanji tasiye tuchemwana amene wakanga tiyayi atawa ditu iyayi kupita ndi program imene ya Sapota kucheza mulimbi kufuna kumva anthu kodi akuti bwanji za mpira wathu bwanji tionereso tuutenga umenewu ochokera tu kwa ma sponsors a program imeneyi ya sukulu ndiye zatsegulidwanso koma kodi mwana wanu mukumufunira tsogolo labwino ngati ndi choncho yankho lake ndi Zomba Institute of Management and Accountancy Zima. Ku sukulu ya Zima timasula ana anu mwaukachenjede m'makosi ankhaninkhani. Kodi mukufuna mwana wanu aphunzire accounting, hotel and catering management, business management, human resource management, public health, community development, nutrition, social work, monitoring and evaluation, makosi onsewa mukawapeza ku Zomba Institute of Management and Accountancy. Tikunena pano kumwa inki mu semester ya Oktoba mpaka March kuli mkati. Tamangani lero malo asanathe chifukwa ku Zima school fees ndi ochipa kwambiri ndipo eni yake
ndi odziwa mavuto a ku Malawi. Sukuluyi ili mu mzinda wa Zomba mu Bushman House mphepete mwa msewu wa Mpondabwino pafupi ndi Zomba Admark. Nkhani yabwino kwa onse omwe amakhala ku Nkhamenya komanso madera ozungulira. Zima ikutsegula kampasi yatsopano kuyambira pa 1 March 2021 kumeneko makosi onse mukawapeza. Fikani pa Nkhamenya mu Mwambazi Building pafupi ndi msika wa Nkhamenya kuti mumve zambiri komanso kupeza ma registration forms. Tiyimbireni foni pa 0998133762 0884384819 kapena 0882113796. Zomba Institute of Management and Accountancy, Zima, the home of professional education. Yes, kupitira tu kucheza ndimi chana kulanga inu Masapota bino Ntobwa akuti iwe kuzitolera tu kwambiri tu live Ntobwa ndiye kuzitolera ikumango wina magame onse Ntobwa ndiye kuwina kodi ya wina magame ngati Ntobwa wina game imodzi ya fashion imodzi chabuno kodi akochi ya Ntobwa ni nani akochi ya Ntobwa adababatingane zoti kochi ya Ntobwa atingane zoti ndi Jomo kuma baba singasimikisa zoti kochi ya Ntobwa baba ndi Jomo yaya Tilimozi akuti banje kochi wake ni Jomo kuma yo sanga sikimizi zoti kochi wa Ntobwa ndi Jomo singasimikisa pake chifuka yakuti timu ija ndeni mafusa a Jomo after game I think napeza nthawi la cricket game ija tene kumaka afusa kuti a Jomo tanena ni mauti characteristics ndi anaza luba pang'ono inu munganene Mama Jomo mauti characteristics characteristics kabelezani characteristics chana edamseka ati characteristics inu munganene nenani characteristics madibaji iya mayo ngode kani ndangati tizengochoke madibaji characterist edikulanga amene kulwanga characteristics Masapota timenji big brace muzakanga tituka jezi langomenya ndiya timu yanji mene isia timu ina iliyonse this is just an Adidas ndi Adidas chani ndi chani ndi Adidas timatimbwereze mauti chani characteristics chabuno limene litaeni photosynthesis matibanji photosynthesis mati sentence photo chani photosynthesis masentesi wete ndikumvesesa ndiye muti mati photo chani synthesis mati banji photosynthesis mapaka chani kulanga ine ndine business man mapaka business yanji ya transport kwa mzoni kanga ndimazapanga so zamafoni abantu makapeza ilo CD mafandi ya munthu andigulisa ilo CD phone yanga ina chabwino kodi manga mungadeke baba chani mwina tiyankho chichewa kapena chizungu kuti timvane bwino photo chani synthesis iya itu mkulu ameneyu amasapota mwati chani maule akuti chani photo cha photosynthesis madibanje photosynthesis inu mapanga chani chikuoneka chinyamata cha zitoto basi nelimathamanga sana pataone bana tamenya nimene tione ndingofuna tione nde photo chani nde muchita tomenya munene kuti photo ni muhime photosynthesis itanena ni motia photosynthesis tapanga ndicho chigulu anga photosynthesis madibanje 46 kodi 46 madibanje 46 okay limene litani characteristics madibanje akuti chani characteristics chabwino
Tibwerereso ku photo. Chani sentence chimwati chani photo cha? Photosynthesis. Mwati chani? Photosynthesis. Kumeneko? Photo characteristics. Mwati manji? Photo characteristics. Iya yitu ajicho kucheza atu muno town ndi anthu ndito. Ena maneta ajicho awo machita kupangana nawo. Mwati manji? Photo cha? Photosynthesis. Kumeneko? Pana ndomwe. Kola plaza inomukuti kusama. Yes. Iya akuti tu etinkulanga ino Sapota timu yanchi. Wanderers ikuchita bwanji Wanderers. Yeah, Wanderers ikuchita bwino. Ngakati namenyesa madraw apa kuchita bwino. Wanderers ikuchita bwino ngakati namenyesa madraw apa tichita bwino. Muli mbali itiyo. Kusoizo na kuti no city nachita bwino kweni kuma tichita bwino. Chabwino. Akocha Wanderers ndani? Bob mpinga njira. Bob ndani? Bob mpinga njira. Chabwino. Iya ndatokoza kwambiri kulanga. Ndi amati photosynthesis tanenelena tu. Photosynthesis. Mati banji? Photosynthesis. Kutandaza chani? Ndani natu. Ndani. Iya yitu kwa amene kunati ayi ndanena nditu muno mulimbi. Abalanzanga bwanji sopano tibweretu mu studio tikaonera gawo lijala the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Gawo lanji? The good, the bad and the ugly. The good, the bad and the ugly. The good, the bad and the ugly. The good and the bad and aggregate. Kodi aggregate yurena yazi goli kabena ya chani? Mwina itaukala yazi goli. Oho, leti ambireso the chani? The good, hard, bad, aggregate. Chambireso matibanchi? The good, bad and aggregate. Iya yitu program yake tu ntimene ya Sapota kucheza hapo tu ndia eti kulanga mwina tu mangopeza zikutabwera nini? Nena tonda kubwerera ndi pafupi hapa. Yes. Tufati loe mgaula the good, the bad and the ugly. Gaulanji? The good, the bad and the ugly. Matibanchi? Yeah. Kodi ana mulimbi kodi mangoseka bwanje? Ndamwano. Ndeti angule chichewa utanze kule. Ndeti angkwani buchani. Bwereza ndija sanga kumudziuza akuone kuti akuta amene. Ndeti chani zejani? Antunis? Aya sandoni. Madichani zejani? Zetu. Akulu achikulira yankuleka yeti. Data share yankuleka yo. Okay. Iya dikani. Zejani? The two and nanos. The two and chani nanos chani? The nanos. Yambirani so ni chani the two and nanos. Zili program yomwe? Kaenu. Okay, chambire so the good, the bad and the ugly. Bweresa na mama menyo. The two and bad and nanos. Anos in the Kulanga machokera kuti kusanje yankhwana chisena ndi chisena so mwasangala bwanji kuti mwaoneka pa program imene ya Sapota? Ndasangala kwambiri ndaoneka nawo pa program ya Sapota. Kusanje mwatengera utenga kuti chani? Kusanje ndatenga utenga bwino kuti zimtakoma zabili chabwino tangonena mouth characteristics mwali baje characteristics chabwino limene litaye ni kangati auti aneno chani characteristics. Yeah? Characteristics. Okay, nena udi photosynthesis. Photosynthesis. Madibanji? Photosynthesis. Madibanji? Ya tona. Ya yitu program yake imene ya Sapota kucheza. De mujatane na mujauti banji tirowedu mkaula the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Tirowe mkaula the good, the bad and ugly. Madibanji? The good, the bad, the ugly. Yeah, you do pombe. The good, the bad, the ugly. Chabino. The good, the bad, and the ugly. The good, the bad and ugly. The good, the bad and ugly. The bad and ugly. The good, the bad and ugly. Oh, the bag. The good, the bad and ugly. Mfuna muzindi pusisha. Chichonda konerera mfuna muzindi. Chabino, mayo. Ai. Birani jiji. Birani jiji munene noka. Ine ndikala ndili pale.
The good, the bad and ugly. Echani? Ugly. Akuti the good, the bad and the ugly. Iya program yake ya Sapota. Abala zanga change lowe tu mugao limene la the good, the bad and the ugly. The good, the bad and ugly. Watu gawo limene la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Kukupezani pa program imeneyi ya Sapota. Ati limbi sisunga kapenti mene tasimverera tu mulimbi tu menemo. Iyayi anyamata mulimbi inudi simusunga kape. Tsopano iyayi tu weekend yapita ndikunali kuja napita tu ya mapate tu angapo. Our Wanderers amene masapota Wanderers pa Sunday anali tu ndi pate yawo tu kuchilimba akuti iwo ndi ya chilimba zone kumeneko nditu nde iyayi Big Samu anatita ndilomene nde unali kuja kumwa nde kungofokeratu nditu iyayi nkupita so chakumama wa Sunday so kunaliso anyamata jama limbagisa za mpira amene amati mpira umodzi kale timati MPC stand iwo soto anali ndi pati chakukwacha uko ndiyayi ndi kumene kunaona china mulaka ali kumeneko kuja kumwa ndikutani Saturday napita soto kupate inatu ku Country Club Limbi. Yes, Country Club Limbi kumeneko soto ma diehards are bullets anali tukumeneko so iyayi tu kuphandula ndi kunali kuphandula ndikuti zikoma kwambiri nonsenu pondiitana ine kuti ndikakhale nanu program yake ndimene ya Sapota ngati muli ndizochitika tiitaneni pano pa ife asapota kuti tibwera kumeneko tizaphwandule nanu tu limodzi achicho kodi chichewa chimene choti uphwandula ndechiti iyetu phwando nanga mmapanga bwanji kuja tu basi yetu majerano nde zinali tu kumeneko. Sono mu program ya lero tiye tingonapo so tikodi Wanderers asangalala bwanji kuti zinthu zili bwino. Koma chisangalo chenicheni chinali pa Kamuzu Stadium pamene Jomo iyayitu waonesa nyamata achitipa iyayitu zokoma. Tiye timone kuti Jomo wasangala bwanji pa first half. Yes, top atu half time akutsogola tu ndi anyamata tu amenewa achitipa te kunali iyayi kuona sota kocha achitipa atauzidwa kuti iyayi kakhaleni iyayi tu poteno poti muchoke tu pa touchline koma magemu maprogramu ena Sapota amtsogolomo ndizakuonesani bwinobwino kuti zinali bwanji komanso kuti ndinacheza naye bwanji ameneyi kumva kuti kuti chifukwa kuthamangisa pamenepo tipitirire utatha mpira ndikunali Jomo kutayirira tsopano kungovula malaya pamenepo kuti iyayi ntopwa ikuchita tu bwino. Tiye tione Jomo. Tu Jomo nditu after iyayi timu yake itaonesa mbwaza anyamata akuchitipa nditu iyayi kumachitipa noti iyayi bwanji marefu tizimbira tu motene ambiriso anakhuzidwa ndi mmene zinthu zinaliri koma iyayi tentasire marefu akhale marefu malaizimani akhale malaizimani a Jomo akhale a Jomo ndi mmene tu akuviniramo. Tsopano ena tu ayipeza tu 3 points kuivutikira ayipeza tu patadzaza madzi tu pa ground ku Kasungu. Kodi akuti bwanji akuti yayi ife tu tikwatira tu amenewa ndekwakwatira anyamata a 10 stars. Tione manoma pa Kasungu anapanga bwanji phokoso atayichinyatu timu imene ya 10 stars. Tikwatira koma moshedwa Koma moshedwa
Yes, amene wotu iyayitu amanoma tu kukasungu kusangalala kuti iyayitu zinthu tu zamba kutenderatu obwino nditu ndina zalowaso tu uko ndi uko malo ena ndiye ena nditu komweko kukaona kuti zinthu zili bwanji ati kuntunthama kandi kuti uko konseko kupita kukaona umene kuti zinthu zikuti bwanji ayilandira bwanji tu wini imeneyi ya manoma ndete nteoni manoma nditu iyayi chamkatikati kumeneko kuti asangalala bwanji. Amen. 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 Kwate kumamba. Amen. Kwate kumamba. Amen. Kwate kumamba. Amen. Kwate kumamba. Kuli benjala. Kapenda mowa. Kwate kumamba. Amen. Hallelujah. Amen. Kuli be mowa. Kapenda njala. Amen. Kwate kumamba. Amen. Wiki zato mapempero de manoma amene kunotia 3 points takaipezeratu kukasungu akakhala nyamata abambo akuti iya amene watu ofunika spoon feeding funa kwadyesa spoon ana amenewa sana kule naonso tu zinthu sizikuendera tu muligi tu imene Mighty Tigers tiye ntonde kuti ana abambo akudyesedwa bwanji kufuna kuphunzitsidwa kuti zinthu ziwaendere bwino tiye taone ana amenewa. Yes, ena tu amanena kuti ine zampira sindimazitsata kunena kuti pafika so Mighty Tigers yafika so to pena pache ati kakhale ine zampira sindimazitsata koma pamene yafika penepa inenso tu ndikhoza kwako chatu Mighty Tigers. Kodi iwe wati Mighty Tigers kapena aseno maganazi asiyeni tu kumeneko tiye tingapoka bwana kamene kaka kakunena kuti zafika pamenepa kandi Mighty Tigers kama ndi aseno iyayi inenso tu ndikhoza kwako cha timu imene tiye tione kumeneko. Ine zampira sinazitsata koma pafika aseno ntsauka kochi. Ine zampira sinazitsata koma pafika aseno ntsauka. Yes, akuti pamene yafika timu imene inenso tu ndikhoza kuka kocha tu timu imene abale zanga program yake tu ndi imene ya Sapota gawo limene linali jala the good, the bad and the ugly. Yes, kukupezani tu pano pa Mibawa television nditu mu program imene ya Sapota. Ine tu ndikukufunani Christmas yabwino tu duty Christmas yabwino kwa inu nonse tiyeni tisangalale tu iyayi moveka tapasi anzatu respect ifeso tizite respect kuti Christmas tu imene iyende bwino tisayiwale kuti Christmas zimakhudzana tu ndi kubadwa tu kwa Ambuye Yesu Kristu. Ndiye tiyeni tipange Christmas za chigodigodi osati kungopanga zina ndi zina zosagwirizana ndi Christmas. Tisayiwale kunja kunonso kuli mulili tu umene wa COVID-19 tiyeni tiziteteze. Abale zanga ine George Brian Bindi kuti tiyeni tisangalale bwino ndingotiso Merry Christmas to you. Kodi manoma akuti bwanji akuti umodzi pamene tutsekera program imene tiyeni tione manoma akuti umodzi. Alipara za mwana alipasi ya mwana alipasi ya mwana alisara za mwana alisari zindewe alisara za mwana alisara za mwana alisari zindewe alisara za mwana alasa mwana alisara za Ndiyeni konse kumemuli ku program yapadera yomwe takukonzerani kuno ku Mibawa television ndicho linga chokuti muthe kudziwa ena mwa anthu amene akugwira ntchito kuno ku Mibawa television. Mukamaona zinthu zabwino pakanema anuyo amene ali behind zonsezi ndi achinyamata omwe ndithu ndi achichepere omwenso ndithu amene amamba ntchito kuno